Yn y siop trin gwallt. Helo Ella, rwyt ti'n edrych yn bendigedig. Diolch. Es i i Sbaen. Roedd hi'n grêt. Es i gyda'i teulu. Es i ar y llong. Ww, swnio wych. Sut oedd y tywydd, Ella? Roedd hi'n braf, ond roedd hi'n bwrw glaw yn y nos. Sut oedd y tywydd yn y Cymru? O, roedd hi'n ofnadwy a ddiflas. Dydyn ni ddim yn mwynhau bwrw glaw. Felly, gwylio teledu bob dydd. Beth wedaist ti? Es i caffe gyda fi ffrindiau. Achos, rydyn ni'n mwynhau coffi. Bwytas i byrgyr a sglodion. O, flasus iawn. Dwi'n dwlu ar y fam iawn. Es i i Barcelona. Dos. Es i eglwys Garoth. Gadeiriol. Gadeiriol. Roedd hi'n mawr iawn. Es i fy chwaer yr enw Eleni. Mae Eleni'n hoffi canu yn yr eglwys. Dwi'n wedi gorffen. Wyt ti'n hoffi? O, dwi'n dwlu ar. Diolch. Croeso.